Ce soir-là, la forêt était si belle qu'on aurait dit un tableau peint avec de la lumière. Les derniers rayons du soleil passaient entre les grands arbres et dessinaient des lignes dorées sur le sol couvert de mousse. L'air sentait bon les feuilles chaudes, la terre humide et cette odeur si douce de résine qui colle un peu aux doigts quand on touche l'écorce des pins. Max marchait doucement sur le sentier de mousse. Ses petites pattes s'enfonçaient dans le tapis vert et moelleux, et chaque pas faisait un bruit tout doux, comme un coussin qu'on presse entre ses mains. Il s'arrêta un instant et leva les yeux. Au-dessus de lui, les branches des arbres se croisaient et se mêlaient comme les doigts de deux mains qui se tiennent. La lumière du crépuscule filtrait à travers les feuilles et peignait tout en or et en rose. « Regarde, Kate, » murmura-t-il. « Comme c'est joli. » Kate arriva à côté de lui, à petits pas légers. Elle pencha la tête et observa la canopée au-dessus d'eux. Les feuilles bougeaient à peine dans la brise du soir, et chaque fois qu'elles bougeaient, la lumière changeait, comme si le ciel jouait à faire des ombres chinoises. « On dirait que la forêt se prépare pour la nuit, » dit Kate doucement. Elle met sa robe de couleur. Ils continuèrent à marcher, côte à côte. Le sentier tournait entre les troncs, passait sous des arches de branches, longeait de grosses pierres rondes couvertes de lichen doux. Partout autour d'eux, la forêt murmurait. Le vent chantait une note basse dans les cimes. Un oiseau lointain lançait ses dernières notes avant de se coucher. Et sous leurs pattes, la mousse était si douce, si tiède qu'on aurait voulu s'y allonger tout de suite. Mais Max et Kate n'étaient pas encore fatigués. Ils étaient curieux, car ce soir-là, quelque chose de différent flottait dans l'air. Quelque chose de lumineux, de doux, de presque invisible. Quelque chose qui les invitait à continuer. Le crépuscule s'installait doucement, comme une couverture que l'on tire par-dessus la forêt. Le ciel passait du rose au mauve, puis du mauve au bleu profond, avec ses premières étoiles qui s'allumaient une à une, comme de toutes petites veilleuses dans le ciel. Max et Kate s'arrêtèrent au bord d'une petite clairière. L'herbe y était courte et douce, parsemée de trèfles et de petites fleurs blanches qui fermèrent leurs pétales pour la nuit. Au centre de la clairière, un vieux tronc couché sur le côté servait de banc naturel, sa surface lisse et tiède après une journée de soleil. « Asseyons-nous un moment », proposa Kate. Ils s'installèrent sur le tronc. Max balança ses petites pattes dans le vide. Kate posa ses mains à plat sur l'écorce et sentit la chaleur du bois sous ses doigts. Autour d'eux, la forêt changeait de voix. Les oiseaux du jour se taisaient et les sons de la nuit commençaient à apparaître. Un grillon, quelque part, jouait sa première note, puis un deuxième, puis un troisième. Bientôt, tout un petit orchestre invisible se mit à chanter. Et c'est alors que Max le vit, un petit point de lumière, juste un, qui flottait entre deux branches, à quelques pas d'eux. Il clignotait doucement, comme une étoile qui serait tombée du ciel et qui se serait posée dans la forêt. « Kate, tu as vu ?» chuchota Max. Kate plissa les yeux. Le petit point de lumière s'éteignit, puis se ralluma un peu plus loin, puis un deuxième point apparut, et un troisième, et un quatrième. Des petites lumières dorées qui naissaient dans l'air, l'une après l'autre, comme des bougies qu'une main invisible allumait entre les arbres. « Des lucioles », murmura Kate avec un sourire émerveillé. La forêt allume ses étoiles. En quelques secondes, il y en eut des dizaines, puis des centaines, de petites lumières vivantes qui dansaient lentement dans l'air du soir, chacune brillant d'un éclat doux et chaud, doré comme du miel. Max sauta du tronc. Il ne pouvait pas rester assis, c'était trop beau. Les lucioles étaient partout maintenant, par milliers, et elles transformèrent la forêt en un spectacle extraordinaire. Chaque arbre portait ses propres guirlandes de lumière. Chaque branche avait ses étoiles, et l'air tout entier scintillait d'un éclat doux et mouvant, comme si quelqu'un avait secoué un bocal rempli de paillettes d'or. « Oh !» s'exclama Max, les yeux grands ouverts. Ses antennes en étoiles s'étaient mises à briller, elles aussi, comme si elles voulaient se répondre aux lucioles. Il tendit les bras et tourna lentement sur lui-même. Les lucioles dansaient autour de lui, si proches qu'il sentait parfois un tout petit souffle d'air quand l'une d'elles passait près de son oreille. Kate descendit du tronc à son tour. Elle fit quelques pas dans l'herbe. Les lucioles se déplaçaient autour d'elle aussi, certaines montant en spirale, d'autres descendant en larges cercles paresseux. Kate leva la main, paume ouverte, et attendit. Une luciole se posa sur le bout de son doigt. Elle était si légère que Kate la sentit à peine, mais sa lumière était là, chaude et dorée.
pulsant doucement comme un petit cœur qui bat. « Regarde, Max, » dit Kate, émerveillée. « Elle n'a pas peur de nous. » Max s'approcha tout doucement. La luciole sur le doigt de Kate clignotait, allumée, éteinte, allumée, éteinte. Et autour d'eux, les autres lucioles semblaient en faire la même chose, mais pas toutes en même temps. C'était comme une conversation, comme si chaque petit clignotement était un mot, et que toutes ensemble, elles racontaient quelque chose. « Elles parlent, » dit Max à voix basse, fasciné. « Tu crois qu'elles se disent quoi ?» Kate observa la danse des lumières. Les lucioles n'étaient pas immobiles, elles bougeaient sans cesse, traçant des lignes dans l'air, dessinant des formes qui apparaissaient et disparaissaient. Et Kate, qui était très observatrice, commença à voir quelque chose dans leur danse. « Max, viens voir !» appela Kate. Elle avait reculé de quelques pas et regardait les lucioles d'un peu plus loin, les yeux plissés, la tête penchée. « Si tu regardes de loin, tu vois, elles ne dansent pas n'importe comment, elles font des dessins. » Max recula lui aussi. Et là, il le vit. Kate avait raison. Les lucioles ne se déplacèrent pas au hasard. Elles suivaient des chemins invisibles dans l'air, et quand on regardait leur trajectoire toutes ensemble, elles formaient des formes. Des dessins de lumière qui apparaissaient entre les arbres, restaient un instant, puis se défaisaient doucement pour en former d'autres. « C'est un oiseau !» s'exclama Max en pointant du doigt. En effet, juste devant eux, entre deux grands chênes, les lucioles avaient dessiné un oiseau aux ailes déployées. Il brillait dans l'air pendant quelques secondes, fait de dizaines de points lumineux qui battaient comme un vrai oiseau. Puis les lumières se séparèrent et se rassemblèrent pour former autre chose. « Et là, une fleur, » dit Kate. « Tu vois les pétales ?» Une grande fleur lumineuse s'ouvrait lentement entre les branches d'un tilleul. Ses pétales de lumière s'écartaient un à un, et au centre, les lucioles brillaient plus fort, comme un cœur doré. Puis la fleur aussi se défait et les points de lumière s'envolèrent. « Elle dessine des constellations, » murmura Kate, « comme les étoiles dans le ciel, mais ici, dans la forêt. » Max hocha la tête lentement, la bouche grande ouverte. Les constellations de lucioles changeaient sans cesse. Un papillon, un poisson, un croissant de lune. Chaque dessin restait juste assez longtemps pour qu'on le reconnaisse, puis les lucioles se mettaient en mouvement et créaient une nouvelle forme. C'était le plus beau spectacle que Max et Kate avaient jamais vu. « On dirait qu'elles veulent nous montrer quelque chose, » dit Max. « Tu crois qu'on devrait les suivre ?» Kate sourit. « Je crois qu'elles nous invitent. » Max et Kate suivirent les lucioles. Les petites lumières dorées semblèrent les guider, formant un chemin brillant qui serpentait entre les arbres. Certaines lucioles avançaient devant eux, comme des éclaireurs, et d'autres restèrent sur les côtés du sentier, balisant la route comme de minuscules lanternes. Le chemin les mena à travers des passages merveilleux. Ils passèrent sous une arche de branches où les lucioles avaient tissé un rideau de lumière. Chaque fil lumineux pendait comme un collier de perles dorées, et quand Max et Kate les traversèrent, les lucioles s'écartèrent doucement, puis reprirent leur place, comme un rideau qui se referme après le passage de quelqu'un. « C'est comme entrer dans un palais », chuchota Max. Plus loin, ils trouvèrent un champignon géant, aussi grand que Max, dont le chapeau était couvert de mousse douce. 3 lucioles étaient posées dessus, et elles brillaient ensemble, formant un petit triangle de lumière. Quand Kate s'approcha, elles s'envolèrent en spirale, comme pour lui montrer le chemin. Le sentier descendait maintenant vers un petit ruisseau. L'eau coulait doucement entre des pierres lisses et rondes, et dans l'eau, le reflet des lucioles dansait et scintillait, doublant le spectacle. On voyait des étoiles en haut, dans le ciel, et des étoiles en bas, dans l'eau, et entre les deux, les lucioles. « Comment on traverse ?» demanda Max en regardant le ruisseau. L'eau n'était pas profonde, mais elle était fraîche et vive. Kate regarda autour d'elle. Là, juste à côté, des pierres plates dépassèrent de l'eau, formant un chemin naturel d'une rive à l'autre. Les lucioles s'étaient posées sur chaque pierre, l'illuminant d'une douce lumière dorée. « Regarde, » dit Kate, « elle nous montre les pierres. On peut traverser en sautant de l'une à l'autre. » Max sourit. Il sauta sur la première pierre, ploc, puis sur la deuxième, ploc, et les lucioles s'envolaient à chaque fois qu'il atterrissait, formant de petites explosions de lumière autour de ses pattes. Kate le suivit, riant doucement. Ploc, ploc, ploc. Ils traversèrent le ruisseau en riant. De l'autre côté du ruisseau, la forêt changea. Les arbres devenaient plus grands, plus anciens,
avec des troncs si larges qu'il aurait fallu 5 ou 6 max pour en faire le tour. Leurs branches s'élevaient très haut, formant une voûte naturelle, comme le plafond d'une cathédrale. Et partout, sur l'écorce, sur les branches, dans le moindre recoin, les lucioles brillaient. Mais ici, elles ne dessinaient plus des animaux ou des fleurs. Elles dessinaient des chemins, des lignes de lumière qui partaient dans toutes les directions, montaient le long des troncs, couraient le long des branches et s'entrecroisaient au-dessus de Max et Kate comme une immense toile d'araignée faite d'or. « C'est magnifique », souffla Kate. Elle tournait sur elle-même, les yeux levés, essayant de suivre les lignes lumineuses. On dirait une carte faite de lumière. Max aussi regardait les lignes de lucioles. Elles se rejoignaient toutes quelque part, au loin, dans la même direction, comme les rayons d'une roue qui mènent tous au même centre. « Elles veulent qu'on aille par là », dit Max en pointant la direction. « Toutes les lignes vont vers le même endroit. » Ils reprirent leur marche. Sous leurs pattes, la mousse était encore plus épaisse et plus douce qu'avant, comme un matelas naturel. L'air était tiède et sentait le bois de cèdre et le miel sauvage. Les lucioles les accompagnaient, certaines volant juste devant eux, d'autres se posant sur leurs épaules un instant avant de repartir. Max sentit une luciole se poser sur le bout de son antenne droite. Elle y resta un moment, son petit corps lumineux clignotant doucement, et Max n'osa plus bouger, de peur de l'effrayer. Mais la luciole n'avait pas peur. Elle brillait tranquillement, comme une petite lampe de poche posée sur sa tête. « Tu as un chapeau de lumière », dit Kate en riant doucement. Max sourit, et la luciole s'envola, laissant derrière elle un minuscule trail de lumière dorée qui s'estompa dans l'air comme un souvenir. Et puis, soudain, les arbres s'écartèrent. Max et Kate débouchèrent dans la plus grande clairière qu'ils avaient jamais vue. Et là, au centre, se dressait un arbre. Mais pas n'importe quel arbre. C'était le plus grand, le plus majestueux, le plus extraordinaire arbre du monde. Son tronc était si large qu'on aurait pu creuser une maison à l'intérieur. Son écorce, ridée et douce comme la peau d'un très vieil animal sage, était d'un brun profond strié de gris argenté. Et ses branches s'élevaient vers le ciel comme des bras immenses qui veulent toucher les étoiles. Il y en avait des dizaines, des centaines, qui se divisaient et se subdivisaient en branches plus petites, puis en brindilles, puis en rameaux si fins qu'ils ressemblaient à de la dentelle de bois. Mais ce qui rendait cet arbre vraiment extraordinaire, c'est qu'il brillait. Toutes les lucioles de la forêt, toutes, sans exception, avaient convergé vers lui. Elles étaient posées sur chacune de ses branches, sur chaque brindille, sur chaque feuille, et ensemble, elles illuminaient l'arbre tout entier d'une lumière dorée et chaude, comme un immense chandelier vivant planté dans la terre. « Oh » murmura Max. Sa voix n'était plus qu'un souffle. « Oh » murmura Kate, exactement en même temps. Ils restèrent immobiles, la bouche ouverte, les yeux brillants. L'arbre lumineux pulsait doucement, comme s'il respirait. Les lucioles sur ses branches s'allumaient et s'éteignaient en vagues lentes, du bas vers le haut, puis du haut vers le bas, comme un cœur qui bat, comme une respiration de lumière. Max fit un pas en avant, puis un autre. Le sol autour de l'arbre était couvert d'une mousse extraordinairement douce, presque moelleuse, comme un tapis fait exprès pour marcher pieds nus. Et entre les grosses racines qui sortirent de terre comme les doigts d'une main géante, de petites fleurs bioluminescentes brillaient d'une lumière bleue très douce. Max posa sa main sur le tronc du vieil arbre. L'écorce était tiède sous ses doigts, et il sentit quelque chose d'extraordinaire. L'arbre vibrait, très doucement, très lentement, comme le ronronnement d'un très grand chat endormi. Max sentait la vibration remonter dans son bras, et c'était la sensation la plus douce et la plus rassurante qu'il avait jamais ressentie. « Il est vivant », chuchota Max. « Je veux dire, il est vraiment vivant. Il parle. » Kate posa sa main elle aussi sur le tronc. Elle ferma les yeux et écouta avec ses doigts. La vibration était là, douce et régulière, et elle portait en elle quelque chose qui ressemblait à des mots. Pas des mots qu'on entend avec les oreilles, des mots qu'on ressent, qu'on comprend avec le cœur. « Il dit bonjour », murmura Kate. « Il dit bienvenue. » Et c'est alors que l'arbre commença son spectacle. Ses branches bougèrent, lentement, majestueusement, comme les bras d'un chef d'orchestre, et les lucioles posées dessus se mirent en mouvement. Elles s'envolèrent des branches par groupes, formant des lignes et des courbes dans l'air, et elles dessinèrent une image. D'abord, elles dessinèrent la forêt, des arbres faits de lumière,
avec des troncs dorés et des couronnes de feuilles scintillantes. Puis, elles dessinèrent le soleil qui se couche derrière les arbres, ses rayons s'étalant en éventail. Puis, la lune qui se lève, ronde et argentée, et les premières étoiles. « Il nous raconte une histoire », s'exclama Kate, les yeux brillants. L'arbre raconte une histoire avec ses lucioles. Max et Kate s'assirent entre deux grosses racines, le dos appuyé contre le tronc chaud de l'arbre. Ils levèrent les yeux et regardèrent le spectacle lumineux se dérouler au-dessus d'eux, comme un livre d'images fait de lumière vivante. Les lucioles dessinèrent deux petites créatures, deux petits êtres ronds et pelucheux qui marchèrent dans la forêt lumineuse. Max et Kate se regardèrent et sourirent. C'étaient eux. L'arbre racontait leur histoire. L'arbre continua son histoire lumineuse. Les lucioles dessinaient maintenant des scènes qui se succédaient comme les pages d'un livre. On voyait les deux petites créatures de lumière, les petits Max et Kate lumineux, traverser un ruisseau en sautant de pierre en pierre. On les voyait regarder les étoiles. On les voyait rire ensemble sous un champignon géant pendant la pluie. Mais ensuite, les lucioles dessinèrent quelque chose de nouveau. Les deux petites créatures arrivaient devant un chemin qui se divisait en deux directions. Les branches de lumière partaient à gauche et à droite, et les petits Max et Kate de lucioles s'arrêtaient, ne sachant pas quel chemin prendre. « Oh, dit Kate, ils sont perdus, comme dans une histoire. Qu'est-ce qu'ils vont faire ?» Max regarda avec attention. Les petites créatures de lumière se regardèrent, se tinrent par la main, et puis, elles levèrent les yeux vers le ciel. Et dans le ciel de l'histoire lumineuse, les lucioles dessinèrent une constellation, une grande étoile brillante faite de dizaines de points de lumière. L'étoile brillait plus fort que tout le reste, et les deux petites créatures la suivirent, prenant le chemin de droite. « Ils ont suivi l'étoile, » dit Max, « comme quand on suit les lucioles, comme nous. » Kate hocha la tête. « L'arbre nous dit que quand on ne sait pas quel chemin prendre, il faut suivre la lumière, il faut suivre ce qui brille. » L'arbre vibra doucement sous leur dos, comme pour dire oui, c'est exactement ça. Et les lucioles dessinèrent les deux petites créatures arrivant dans un endroit merveilleux, une clairière remplie de fleurs lumineuses et d'arbres qui chantaient. Les petits Max et Kate de lumière dansaient de joie, et autour d'eux, des dizaines d'autres petites créatures de lumière apparaissaient, les accueillant avec des guirlandes de lumière. Max sentit son cœur se remplir de bonheur. C'était l'histoire la plus belle qu'on ne lui avait jamais racontée, et elle était racontée sans un seul mot, juste avec de la lumière, et de la douceur, et de la magie. L'histoire lumineuse de l'arbre toucha doucement à sa fin. Les dessins de lucioles se firent plus simples, plus lents. Les deux petites créatures de lumière s'allongèrent dans leur clairière enchantée, et les fleurs lumineuses autour d'elles se fermèrent une à une, comme des paupières qui se ferment pour dormir. Puis les lucioles se posèrent. Lentement, très lentement, elles revinrent se poser sur les branches du vieil arbre, reprenant leur place comme des étoiles qui retournent dans le ciel. Le spectacle était fini, mais la magie, elle, restait. Max bâilla, un grand bâillement doux qui lui fit plisser les yeux et arrondir la bouche. Il ne s'en était même pas rendu compte. Le spectacle l'avait si bien bercé qu'il commençait à avoir sommeil. « C'était beau », dit-il doucement. Sa voix était devenue plus lente, plus douce. Kate bâilla aussi. Elle se blottit un peu plus contre le tronc de l'arbre. L'écorce était si chaude et si douce contre son dos. La vibration du vieil arbre avait changé. Elle était devenue plus lente, plus profonde, comme le ronronnement d'un grand chat qui s'endort. « L'arbre aussi est fatigué, » murmura Kate. « Tu entends ? Il ronronne. » Max ferma les yeux un instant. Il sentait la vibration de l'arbre dans tout son corps, douce et régulière, rassurante comme un battement de cœur. Les racines autour d'eux formaient un nid naturel, un petit berceau de bois et de mousse. Ils étaient entourés, protégés, enveloppés. Au-dessus d'eux, les lucioles sur les branches brillaient toujours, mais moins fort maintenant. Leur lumière était devenue plus douce, plus tamisée, comme des veilleuses qu'on baisse avant de dormir. L'air sentait le bois tiède et les fleurs de nuit, ces fleurs qui ne s'ouvrent que quand les étoiles apparaissent et qui sentent le jasmin et la vanille. La forêt autour d'eux s'était calmée. Les grillons jouaient encore, mais plus doucement, comme un orchestre qui joue de plus en plus piano. Le ruisseau, quelque part au loin, murmurait sa berceuse liquide.
et le vent dans les hautes branches du vieil arbre faisait un son doux, un ch ch régulier, comme le bruit de la mer. Max se laissa glisser le long du tronc et s'allongea dans le nid de racines. La mousse sous lui était incroyablement douce, plus douce qu'un oreiller, plus douce que la laine, plus douce que tout ce qu'il avait jamais touché. Elle épousait la forme de son petit corps rond et le tenait comme une main géante et tendre. « Kate, » murmura Max, « la mousse est comme un lit, le meilleur lit du monde. » Kate sourit et s'allongea elle aussi, juste à côté de lui. Leurs petites pattes se touchaient et c'était rassurant de sentir l'autre là, tout près. Au-dessus d'eux, les branches du vieil arbre formaient un toit naturel, parsemé de lucioles qui clignotaient de plus en plus lentement, allumées, éteintes, allumées, éteintes. Le rythme des lucioles ralentissait, comme un cœur qui se calme, comme une respiration qui s'apaise. Chaque clignotement durait un peu plus longtemps que le précédent, et les pauses entre les clignotements s'allongeaient. C'était hypnotique, c'était doux, c'était comme compter des moutons de lumière. Une luciole se posa sur la joue de Max. Il sentit ses petites pattes, légères comme un souffle. La luciole clignotait doucement, allumée, éteinte, allumée, et sa lumière faisait briller la joue bleue de Max d'un éclat doré. Max sourit, les yeux mi-clos. Il n'avait plus envie de bouger, plus envie de parler, juste envie de rester là, dans ce nid parfait, et de laisser les lucioles lui souhaiter bonne nuit. Le vieil arbre bougea ses branches une dernière fois, pas pour raconter une histoire cette fois, non. Il fit quelque chose de plus simple, de plus doux. Ses plus basses branches, celles qui étaient à hauteur de Max et Kate, descendirent lentement, doucement, comme des bras qui se penchent pour protéger un enfant. Elles formèrent un dôme de feuilles et de brindilles au-dessus des deux pufflings, comme un petit toit vivant, et sur ces branches basses, les lucioles changèrent de couleur. Leur lumière dorée devint plus pâle, plus douce, presque argentée, comme la lumière de la lune, comme la lumière d'une veilleuse. Les lucioles ne clignotaient presque plus, elles brillaient doucement, régulièrement, d'un éclat constant et apaisant. « L'arbre nous fait un abri », murmura Kate. Sa voix était un fil de soie. « Il veille sur nous. » Max hocha la tête tout doucement. Ses paupières étaient lourdes. Ses antennes ne brillaient presque plus. Elles aussi s'endormaient. Il sentait la chaleur de Kate à côté de lui, la chaleur du tronc derrière lui, et la douceur infinie de la mousse sous lui. Le vent berçait les branches au-dessus d'eux. Les feuilles faisaient un murmure doux, régulier, comme le son d'une rivière lointaine. De temps en temps, une feuille se détachait et tombait lentement, tournoyant dans l'air comme une danseuse, et venait se poser sur la mousse à côté d'eux. Kate tendit la main et prit la main de Max. Leurs petits doigts se mêlèrent. C'était chaud, c'était doux. La forêt entière semblait respirer au même rythme qu'eux. Inspire, expire, inspire, expire, lentement, calmement. « Max » murmura Kate. « C'était la plus belle promenade. »« Oui, la plus belle. » Les minutes passaient, douces et silencieuses. La forêt tout entière semblait s'endormir avec eux. Les grillons jouaient de plus en plus bas, le vent soufflait de plus en plus doucement, et les lucioles, une à une, commençaient à s'éteindre. Pas toutes en même temps, non, une ici, une là, une plus loin, comme des bougies d'anniversaire qu'on souffle lentement. Max regardait les lucioles s'éteindre avec des yeux de plus en plus lourds. Chaque fois qu'une lumière disparaissait, il avait l'impression que ses paupières devenaient un tout petit peu plus lourdes, comme si les lucioles emportaient un morceau de son éveil en s'éteignant. 10 lucioles brillaient encore, puis 9, puis 8. Kate comptait dans sa tête, mais elle n'arrivait déjà plus à suivre. Les chiffres se mélangeaient dans son esprit comme des bulles de savon. 7 ou 6. Elle ne savait plus. Ça n'avait pas d'importance. Sous eux, la mousse avait la température parfaite. Ni trop chaude, ni trop fraîche. Juste tiède, juste douce, juste parfaite. Elle sentait bon la terre et les feuilles. Le tronc du vieil arbre vibrait encore, mais si faiblement maintenant que c'était comme un murmure qu'on entend à peine. Un murmure qui disait « Dormez, dormez, tout va bien ». Max tourna la tête vers Kate. Ses yeux étaient presque fermés. Elle avait un sourire tout petit, tout doux, le sourire de quelqu'un qui est exactement là où il veut être. « Kate », murmura Max, mais il ne finit pas sa phrase. Les mots s'étaient fondus dans le silence, comme les dernières notes d'une chanson. Kate ferma les yeux. Doucement, ses petites antennes bouclées se posèrent contre sa tête,
comme deux petites plumes qui se couchent. Ses mains se détendirent, ses doigts s'ouvrirent, sa respiration devint lente et régulière. Inspire, expire, inspire, expire. Max la regarda un instant, de ses yeux tout petits, presque fermés. Il vit que Kate dormait déjà. Elle avait l'air si paisible, si tranquille. Ses joues roses étaient toutes douces dans la lumière pâle des dernières lucioles. Il sourit un tout petit sourire, le plus petit sourire du monde, et ferma les yeux lui aussi, dans son nid de mousse, contre le grand arbre chaud, entouré par les racines douces. Max se sentait en sécurité, plus en sécurité qu'il ne s'était jamais senti nulle part. C'était comme être dans les bras de quelqu'un de très grand et de très gentil, quelqu'un qui ne bouge pas, qui ne parle pas, mais qui est là, solide et tiède. Le vieil arbre veillait. Ses branches basses les protégeaient de la rosée de la nuit. Ses racines les gardaient au chaud. Et les toutes dernières lucioles, il n'en restait plus que 3, brillaient encore, juste assez pour qu'il y ait toujours un petit point de lumière dans la nuit. 3 lumières, comme 3 veilleuses, comme 3 petites gardiennes qui refusent de s'endormir avant que tout le monde soit bien couché. Puis il n'en resta plus que 2. L'une des lucioles ferma ses ailes et s'éteignit tout doucement, se posant sur une feuille pour dormir. La feuille trembla à peine sous son poids, car une luciole, ça ne pèse presque rien. 2 lumières, puis une seule. La dernière luciole clignotait très lentement, très doucement, allumée, éteinte, allumée, éteinte, comme un cœur qui bat au ralenti, comme une respiration de lumière. Max ne la voyait plus, ses yeux étaient fermés, ses petites pattes ne bougeaient plus, son écharpe orange reposait contre sa joue comme une petite couverture. Il dormait. La forêt était silencieuse. Le vent s'était couché. Les grillons s'étaient tus. Même le ruisseau, au loin, ne faisait plus qu'un murmure si léger qu'on ne savait plus si c'était de l'eau ou du silence. Max et Kate dormaient, blottis l'un contre l'autre, leurs petits corps ronds, se touchant, se tenant chaud. Le vieil arbre les tenait dans ses racines, les gardait dans sa chaleur. Ses branches les protégeaient comme un toit de feuilles et de rêves. Ses lucioles les avaient bordées de lumière, comme on borde un enfant avec une couverture. Et maintenant, la dernière luciole s'éteignit, tout doucement, comme une bougie à la fin d'une longue soirée, comme un mot murmuré qui s'efface dans le silence. Mais la nuit n'était pas noire. Non, la lune brillait là-haut, ronde et douce. Les étoiles brillaient par milliers, par millions. Et le vieil arbre, même sans ses lucioles, gardait une toute petite lumière au fond de son écorce. Un éclat si doux qu'on le voyait à peine, comme le souvenir d'une histoire, comme la chaleur qui reste dans un four longtemps après qu'on l'a éteint. Max et Kate respiraient doucement, ensemble, au même rythme. Leurs petits corps montaient et descendaient, montaient et descendaient. La mousse les tenait, l'arbre veillait, la nuit les enveloppait de sa douceur. Demain, les lucioles reviendraient. Demain, elles danseraient encore. Demain, elles dessineraient de nouvelles constellations dans la forêt, de nouvelles histoires de lumière. Mais ce soir, tout le monde dormait. La forêt dormait, les lucioles dormaient, le vieil arbre dormait, Max dormait, Kate dormait, le ruisseau dormait, la mousse dormait, les étoiles, elles, veillaient. Elles veillaient doucement sur tout le monde, et quelque part, très loin, très haut, une étoile clignotait doucement dans le ciel noir, comme une luciole. Bonne nuit, dors bien.